Okay. Well, tá sé a chur bhaim inis le déadaí bhí cúplacíd de almanacha os ar gár sa Christa áitiúil in ar geiltar an seo. San áil siad bhí an ifigic ag bíú nach go bhfuil an policy seo ag traptasteach so forbertí in a row cadú is planála chutha isteach taréis an plan forba a teachta bhaim a dig tú. So hádig an plan forba a bhaim ag tús na blian a seo. So gach cadú is planála a hagan amach taréis sin bé na hanamnacha air. So níl mé ag ahrú hanamnacha is na hanamnacha nua atá gist. So beidir gur forbar cadú is planála isteach ar iiritas chun cadú is planála áil isteach beidir blian nó gáil hin agus bhí adam air. So ní bheith sé sin airthe agus na cíad nua a bheith i bhhaige. An bhfuil tú ar nóras bhí aon cí nua timp na Chabrach an Thascuilge? Well, tá cúpla stapla ach tá brother of bír siad os mo chóir so the quibbelum is ach tá cúpla cíad in ar geiltar hain. So they should le feicáil gomininic is amach an seo. Okay, Louis tú go bhfuil an policy céine a bhhaim a gcóir le Chabrach na Gaeilge agus a tamil fáidir freisin. Is cuireann alt níochtán a léamh roinnt mhaith bliain ó hen agus dúirt chomhair Chabrach a bháin i gcathair na Gaeilge orintanta tarlíonn sé an sin go nach mbíonn an policy in effect go hiomlán. An gapan tú a bhíhil go háirithe i gcathair le stair láidir angla éireannach a mar bhaile a clé gur orintanta sa todhchaí go ba chóir sa lúpacht áirithe a bheith i gceist agus ceantar ainmnithe i méarla ná go dá cheangach in ainneoin policy Gaeilge a bheith a bhaim don chuid is mó? Well, to me, near Hanig titter be amach in I on policy shop. I guess I'd run Northern Commission dirt me see I'll run for you while your body out here. Ta a lawn animal exula on star ta agig. So ta lawn animal bear on the lawn animal you know one of her tierney talu agus Didi Barla Ra Raim the Sasnach and Shaw. So Tasha she down, Hannah. So Tabby the Geary size you know, Corvus size balance the Conrach, Quebec, Anamnoch a Gaeilge on Coma agus Quebec these small Aku. So Akaharis reformerty Nua. The Doilum Gabe Jackrati less